Et yo les potos, c'est Roba Bruitage. Aujourd'hui, petite vidéo pour vous faire des bruitages. What shows everyone else? I'm a little drunk, I know it. I'ma get high as hell. Et voilà, là je vais te mettre une photo de la mer et tu vas entendre. Tu fermes les yeux et tu penses à ça. Attention les mouettes qui passent. Elle s'est pris le mur. Attends, je vais me servir un verre d'eau. J'ai bu mon verre d'eau tranquillement. Maintenant, on va claquer la porte. Ah, ça c'est un coup de poing. Attends, j'entends une mouette qui repasse. Elle s'est pris le mur. Elle est tombée par terre. Et oui, c'était Robin Bruitage.